ABD'de Donald Trump'ın yeniden başkan seçilmesiyle birlikte tüm dünya gözlerini ABD dış politikasının ve küresel siyasetin nasıl şekilleneceğine çevirmiş durumda. Trump'ın sık sık kullandığı bir ifade var. Sonsuz savaşları bitirmek. Trump'ın birinci döneminde olduğu gibi ikinci dönemi içinde en önemli sözlerinden biri hep bu oldu. Savaşları bir şekilde çözüme kavuşturma ve arabuluculuk yetenekleriyle övünen Trump, gözünü Avrupa'yı kasıp kavuran Ukrayna Savaşı'na dikti. Trump, 2022 yılında başlayan ve bölgeyi yeniden bir savaş havasına sokan bu duruma bir son verebileceğinden oldukça emin. Ve bunun için daha göreve gelmeden, hatta seçimlerden bile önce planlamalara başlamıştı. ABD'nin yeni başkanı olarak bu planlamalar çok daha somut bir hale büründü ve ciddiye alınmaya başladı. Savaşı 24 saat içerisinde bile bitirebileceğini iddia eden Trump, bir barış planından bahsediyor. Peki nedir bu barış planı? Trump'ın düşünceleri Avrupa için nelere yol açabilir? Rusya ve Ukrayna bu planla ilgili ne düşünüyor? 10-10 serimizin bu videosunda tüm bu soruların cevaplarına göz atacağız. Daha fazla içerik için GZT'yi takipte kalın. Trump'ın bahsettiği barış planı, Ukrayna topraklarının bir kısmının Rus kontrolünde kalma pahasına savaşın sona erdirilmesini öngörüyor. İlgili plan henüz örneğin kesin veya somut bir belge olarak açıklanmadı. Trump, bu planları size şimdiden verirsem o zaman kullanamam demişti. Ancak yine de ana hatları biliniyor diyebiliriz. Cumhuriyetçiler içerisinde farklı kesimlerin Trump'ı etkilemeye çalışacağı, kimilerinin Ukrayna için daha olumlu bir anlaşma çıkarmaya çalışacağı ifade ediliyor. Trump ve ekibinin barış planı şu an için aslında bir öneriler havuzundan oluşuyor. Ancak nihai olarak ne yapılacağına yine de Trump karar verecektir. Şimdi bu öneriler havuzu içerisinde bahsettiğimiz ana hatlara bir bakalım. ABD havuç ve sopa yaklaşımıyla Ukrayna ve Rusya'yı diplomatik görüşmelere zorlamayı planlıyor. Eğer Ukrayna reddederse askeri yardım azaltılacak. Ancak Rusya görüşmeyi reddederse Ukrayna'ya askeri yardım tam aksine artırılacak. Ki Trump ekibinde ne olursa olsun askeri yardım yapılmamasından yana olanlar da var. Ayrıca mevcut cephe hatlarının dondurulması ve bu cephe hatlarında yoğun tahkimatlı tampon bölgelerin kurulması gündemde. Bu da şu ana kadar Rusya'nın ele geçirdiği Ukrayna topraklarının Rus kontrolünde kalması demek. Öte yandan Trump'ın barış planı kapsamında Ukrayna'ya güvenlik garantileri verilmesi, ancak Ukrayna'nın NATO üyeliğinden ya tamamen ya da onlarca yıllığına vazgeçmesi gündemde. Fakat planın henüz cevap bulmamış detayları da var. Mesela Putin ve Zelenski nasıl masaya oturtulacak? Tehditler ve teşvikler yeterli olmazsa ne yapılacak? Tampon bölgeyi kim koruyacak? Uzmanlar Trump döneminde Ukrayna Savaşı için aslında başlıca 4 senaryodan bahsediyor. Birincisi savaşın olduğu gibi sürmesi ve uzun bir savaşın yaşanması. Sovyetlerin yıkılışının ardından Rusların ilk kez bir nevi bir milli fikrin etrafında toplandığı ve bu savaşı bir ölüm kalım savaşı olarak gördüğü ifade ediliyor. Her iki tarafta karşılıklı saldırılara hız vermişken ve savaş Rus topraklarına da taşınmışken savaşın uzun bir süre daha devam etmesinin ihtimal dahilinde olduğu dile getiriliyor. Bu şekilde uzun bir savaş ise özellikle Ukrayna'nın nüfus bakımından yeniden ayağa kalkmasını oldukça zorlaştıracaktır. İkinci senaryo savaşın mevcut cephe hatlarında dondurulması. Ki bu aslında biraz Trump planının gerçekleşmesi demek. Ancak böyle bir senaryoda her iki tarafında yeni bir saldırı veya savaşın devamı için güç toplayacağı öngörülüyor. Üçüncü senaryo savaşın diplomatik görüşmelere evrilmesi ve Rusya'nın galip gelmesi. Bu senaryo ancak ABD'nin desteği kesmesi, Avrupa'nın Ukrayna'yı tek başına destekleyememesi ve bu nedenle askeri bir çöküşün meydana gelmesi sonucu ortaya çıkacaktır. Dördüncü senaryo ise olası bir Ukrayna zaferi. Burada aslında biraz da Trump'ın tahmin edilemez hamleleri de belirleyici olabilir. Zira ABD'nin ve genel olarak Batı bloğunun Ukrayna'ya askeri desteği hız vermesi, Rus kuvvetlerini en azından 2022'deki cephe hatlarına kadar geri itebilir. Bu da olası diplomatik görüşmelerde Rusya'ya karşı Ukrayna'nın elini güçlendirecektir. Batı'nın Ukrayna'ya şu ana kadar sağladığı desteğin iki boyutu var. Bir ABD, bir de Avrupa boyutu. Ancak şu bir gerçek ki ABD'nin güçlü desteği olmadan Avrupa ülkelerinin sağladığı destek Ukrayna için yeterli olmayacaktır. Askeri desteği kesme tehditlerinde bulunan Trump'ın ABD başkanı seçilmesinin ardından Avrupa'da bu yöndeki hesaplar daha da hız kazandı. Hem Ukrayna hem de AB, Avrupa'nın ABD desteği olmadan Ukrayna Savaşı'nın yükünü tek başına sırtlayamayacağının farkında. Bunu daha önce Zelenski de AB Dış İlişkiler Yüksek Temsilcisi Josep Borrell de ifade etti.
ABD'nin askeri desteğini kesmesi Avrupa içerisinde de Ukrayna'ya yardımlara dair tutumu yeniden tartışmaya açacaktır. ABD desteği kesse bile askeri yardımları sürdürmek isteyen AB, eksiği olabildiğince iyi bir şekilde kapatabilmek için yeni bir strateji üzerinde anlaşmak zorunda kalacaktır. Avrupa'nın ikinci Trump dönemiyle ilgili en öncelikli endişesi aslında Ukrayna Savaşı'nın yükünü tek başına sırtlama ihtimali değil. Asıl endişe Rusya'nın Ukrayna'nın ötesine geçerek NATO topraklarına Avrupa'ya saldırması halinde ABD'nin yardımda bulunmaması. Zira Donald Trump Avrupa ülkelerinin NATO'ya yeterince ödeme yapmadığı görüşünde. Rusya'nın ödeme yapmayan ülkelere canı her ne istiyorsa yapmasına izin vereceğim ifadelerini kullanmıştı. Trump, NATO üyesi Avrupa ülkelerini bir nevi ABD'nin sırtından geçindiğini ve ABD'nin para harcayarak bu ülkelere korumalık yaptığını belirtiyor. Ancak kesin olan şu ki Avrupa en kötüsünden yola çıkıyor ve bu nedenle az ya da çok bundan sonra savunmada daha güçlü bir duruş sergilemeye hazırlanıyor. Yani Avrupa için en azından Trump döneminde sırtını sorgusuz, sualsiz ve kaygısız bir şekilde ABD'ye yaslama devri hemen hemen bitti. Dediğimiz gibi Trump tüm tehditlerine rağmen olası bir savaş durumunda Avrupa'ya desteğe de koşabilir. Trump'ı Trump yapan şey aslında kendine özgü tarzı, yönetim biçimi ve her şeyden önce öngörülemezliği. Ve bu öngörülemezlik Ukrayna Savaşı'nda da kendisini gösterebilir. Trump ve çevresindekilerin büyük kısmı Ukrayna'ya desteği ya tamamen ya da büyük oranda kesme taraftarı. Öyle ya da böyle Ukrayna'nın ABD'den gelecek destek konusunda Biden dönemindeki kadar rahat olamayacağı kesin. Trump, Zelenski için her ABD'ye geldiğinde 60 milyarı alıp gidiyor diyerek serzenişte bulunmuştu. Ancak Ukraynalı yetkililer tamamen kötümser değil. Trump'ın öngörülemezliği ile ilgili her şeyi kaybedebiliriz ama çok şey de kazanabiliriz demişlerdi. Aynı şekilde Zelenski de Trump'ın Rusya'ya yönelteceği öngörülemezliği savaşı bitirebilir ifadelerini kullanmıştı. Bunun aslında büyük oranda Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un sık sık kullandığı stratejik belirsizlik ifadesiyle de alakası var. Tüm Avrupa ülkelerinin tepkisiyle karşılaşacağını bilmesine rağmen Ukrayna'ya asker de gönderebiliriz diyen Macron bu hamlesini şöyle açıklamıştı. Düşman ne yapacağımızı bilmemeli, bu yüzden her ihtimal masada olmalı demişti. İşte Trump'ın belirsizliği de aslında bu şekilde yorumlanıyor. Rusya'ya karşı Trump'ın öngörülemezliğinin barışın önünü açabilecek formül olabileceği ifade ediliyor. Ve elbette her ne kadar Ukrayna'ya yardımların maddi külfetinden şikayet etse de bir tarafta da Trump'ın zafer kazanmaya ve her zaman kazanan tarafta yer almaya yönelik şahsi hırsı var. Daha önce Ukrayna'ya ilk yardım eden asıl bendim şeklinde bir ifade kullanmıştı. Ukrayna'ya yardımları artırarak sürdürüp kendini Ukrayna'nın kurtarıcısı olarak göstermek isteyebilir. Tam da öngörülemezliği dolayısıyla aslında her ihtimal masada. Rusya Devlet Başkanı Putin, ABD seçimlerinden önce Trump yerine Biden'ın kazanmasını tercih ederiz demişti. Aslında ABD istihbarat raporları aksini iddia ediyordu. Rusya'nın Trump'ı tercih ettiğini belirtiyordu. Ancak birçok uzmana göre Rusya, ABD ile ilişkilerinde genel olarak istikrardan ve öngörülebilirlikten yana. Ki Putin de tam olarak bundan bahsetmişti. Fakat buna rağmen Trump'ın başkanlığı Rusya için bir fırsat olabilir. Trump ile Rusya ve Putin arasındaki ilişkilerin aslında birkaç boyutu var. Trump'ın birinci dönemine bakacak olursak Rusya'yı sert yaptırımlara maruz bıraktığını görebiliriz. Ki Trump döneminde yaptırımların ABD dış politikasının önemli bir güç öğesi olmaya devam etmesi bekleniyor. Özellikle Ukrayna Savaşı'nda Rusya'yı masaya getirmek için sert yaptırımlar uygulanacaktır. Öte yandan Rusya, Trump'ın olaylara transaksiyonel bir şekilde yaklaşmasından ve anlaşmalar yapma isteğinden yararlanabilir. Bu noktada sıkça bahsedilen Ukrayna barış planı iyi bir örnek. Zira şu ana kadar ele geçirdiği toprakların Rusya'da kalması ve Ukrayna'nın NATO üyeliğinden vazgeçmesi Putin için çok önemli kazanımlar olacaktır. Trump, savaşı bir şekilde bitirerek kişisel başarılarına bir yenisini eklemek istiyor. Bunun Ukrayna'ya zarar verebilecek olmasının pek de umrunda olmaması Rusya'nın elbette işine geliyor. İlişkilerde bir diğer unsur Trump'ın siyaset, arkadaş ve aile çevresinde Rusya ile derin ilişkilere sahip kişilerin olması. Büyükelçilerle görüşmeler, Rus devletine yakın dev şirketlerle anlaşmalar, Rus istihbaratıyla, medyasıyla bağlantılar ve daha fazlası. Ve elbette ikili arasında karşılıklı övgü dolu sözler. Trump ve Putin birbirlerini sık sık akıllı ve cesur gibi ifadelerle övüyorlar. Kremlin bağlantılı Rus medyasında da Trump'a yakın isimler sık sık boy gösteriyor ve Trump hakkında övgü dolu ifadeler kullanılıyor. İki lider arasında bir görüşme de masada. Yine Trump'ın ülkeler arasında ilişkileri bir tür liderler diplomasisi şeklinde yürütmesi ve diplomatik teamüllere pek de önem vermemesi Rusya için işleri kolaylaştıran bir unsur olabilir.
Ve tabii ki Rusya için en olumlu olan şey Trump'ın NATO içerisindeki dengeyi sarsması ve Avrupa ile meydana getirdiği sürtüşme ile Atlantik işbirliğini alt üst etmesi. Ancak her şeye rağmen uzmanlar ABD ile Rusya arasındaki ilişkilerde sorun teşkil eden temel meselelerin hallolmayacağı görüşünde. Avrupa'da ve ABD'de Ukrayna Savaşı'na dair hakim olan genel görüş şu şekilde. Savaşın sorumlusu tek başına Rusya. Rusya, Ukrayna'ya sebepsiz bir şekilde saldırarak bu savaşı başlattı. Bunun aksine aslında sadece Avrupa'daki aşırı sağcı partiler ve oluşumlar iddia ediyordu. Ve ABD Başkanı Donald Trump da hakim olan genel görüşün aksine tam olarak bunu söyledi. Trump, Ukrayna'nın Rusya ile barış yapmayı reddederek savaşın başlamasına yol açtığını belirtti. Ayrıca Trump seçim kampanyası döneminde hem kendisini hem de ekibini eleştiren Zelenski'yi edepsiz açıklamalar yapmakla suçladı. Aynı konuşmasında asker sıkıntısı çeken Ukrayna'nın genç çocukları ve yaşlı erkekleri cepheye sürdüğünü belirtti. Trump, anlaşma yapmayı reddeden bir adama milyarlarca dolar vermeye devam ediyoruz diyerek hem Zelenski'yi hem de Biden yönetimini eleştirmişti. Öte yandan neredeyse her konuşmasında Ukrayna'nın durumunun ne kadar kötü olduğunu, ülkenin neredeyse yeniden ayağa kalkamayacak derecede yıkıma uğradığını ifade etti. Bunu söyleyerek aslında Rusya'nın şartlarının kabul edilip barış yapılması gerektiğini ima ediyordu bir nevi. En baştan biraz toprak vermeyi kabul etselerdi böyle olmazdı sözleri büyük tepki çekmişti. Aynı zamanda Rusya'nın askeri olarak ne kadar güçlü olduğunu, Hitler'i ve Napolyon'u bile yendiğini, Ukrayna'nın ise savaşı kazanamayacağını ifade ediyor. Ki bu da yine Batı'dan gelen diğer açıklamaların geneline ters düşüyor. Daha çok olumlu bir tablo çizmeye çalışıyorlar. Trump'ın tüm bu eleştirilerine ve ifadelerine elbette Cumhuriyetçilerin daha şahin olan kanadı ve Trump'ın kendi ekibi katılıyor. Trump hem harcanan para hem de savaşın meydana gelme sebebi nedeniyle Zelenski'yi ve Ukrayna'yı sık sık hedef tahtasına koyuyor. Trump'ın barış planına karşı çıkan Zelenski, Ukrayna Savaşı için kendi zafer planını geliştirdi. Henüz Ekim ayında bu plan kapsamında Ukrayna topraklarının Rusya'ya bırakılmasının söz konusu olamayacağını belirtmişti. Ki bu zaten Ukrayna'nın daima vurguladığı bir şeydi. 1991 sınırlarına geri dönülmesi, Rusların Ukrayna'dan atılması. Ancak Kasım ayına gelindiğinde Zelenski'den sürpriz bir açıklama geldi. Zelenski, NATO şemsiyesi altında güvenlik garantileri karşılığında Ukrayna'nın topraklarının bir kısmını Rusya'ya bırakabileceğini söyledi. Bu daha önce yapılmamış benzersiz bir açıklama oldu. Ancak yine de topraklarından vazgeçemeyeceklerini ve daha sonra diplomatik olarak geri almaya çalışacaklarını vurguladı. Fakat bu ne derecede mümkün olur bilinmez. Birçok uzman ve batılı siyasetçi, Ukrayna'nın Rusya'ya kaybedilen toprakları en azından kısa vadede yeniden kontrol altına almasının zor olduğunu ifade ediyor. Ancak Zelenski'nin bu açıklamasından önce Alman medyasından Der Spiegel'e konuşan Ukrayna hükümet kaynakları böyle bir ihtimalin sinyalini vermişlerdi aslında. Savaşı bitirmeye yönelik girişim ihtimallerinin arasında Ukrayna'nın kaybedilen toprakları Rusya'ya bırakması da sayılmıştı. Yani Ukrayna'da artık topraklarını yakın dönemde yeniden ele geçiremeyeceğini düşünmeye başladı. Trump'ın Ukrayna için hazırladığı barış planının ana hatlarında mevcut cephe hatları üzerinde bir nevi bir tampon bölge öngörülüyor. Bu durumla ilgili soru işaretlerinden biri bu tampon bölgeye kimin konuşlanacağı ve barışı kimin gözlemleyeceği. Trump ekibinin bu konuda kesin bir tutumu var. ABD askerleri Ukrayna topraklarına ayak basmayacak. Buna göre buraya konuşlanması gerekenler örneğin Alman askerleri ya da Fransız askerleri, yani Avrupa orduları. Bu mesele Avrupa'da da ciddi şekilde tartışılmaya başlandı. Macron'un Ukrayna'ya asker gönderme fikrini ortaya attığından bahsetmiştik. Bu tartışmanın Almanya'ya da sıçramasıyla birlikte bu mesele Avrupa'nın tamamında kritik başlıklardan biri haline geldi. Hem Almanya Dışişleri Bakanı Baerbock hem de Savunma Bakanı Pistorius Alman askerlerinin Ukrayna'ya gidebileceğini belirtti. En azından bunun ihtimal dahilinde olduğunu söylediler. Bu konuda Hristiyan Demokratların tutumuna bakmakta fayda var. Hristiyan Demokratlar Ukrayna'ya Alman askerlerinin sevk edilmesine destek veriyor. Ancak böyle bir sevkiyatın uluslararası hukuka dayanmasını şart koşuyorlar. Yani Avrupa ve ABD şu konuda büyük oranda hemfikir. Bir tampon bölge kurulacaksa burayı koruyanlar büyük ihtimalle Avrupalı askerler olacak. Trump'ın barış planından bahsettik. Ukrayna için şartların pek de iyi olmadığını ve Kiev yönetiminin bu plana pek de sıcak bakmadığını da biliyoruz. Peki tüm bunlar tartışılırken ve planlar yapılırken Rusya ne diyor? Rusya tıpkı Ukrayna gibi Trump'ın planına olumlu bakmıyor. Zira Kremlin'e ve diğer Rus yetkililere göre Ukrayna'nın NATO üyeliğinin ertelenmesi yeterli değil.
Putin, Ukrayna'nın bugün, yarın veya 10 yıl sonra NATO'ya katılması arasında bir fark yok dedi. Yani Rusya, Ukrayna'nın NATO ekseninden tamamen uzaklaşmasını ve hiçbir zaman üye olmamasını istiyor. Bir diğer tartışmalı nokta az önce bahsettiğimiz barış gücü meselesi. Rusya en başından beri hem ABD'yi hem de Avrupa'yı Ukrayna'ya asker göndermemeleri konusunda uyarıyor. Bu kapsamda ABD'de ve Avrupa'da ortaya atılan Avrupalı Barış Gücü Birlikleri formülü elbette Moskova'nın tepkisini çekti. Moskova hiçbir şart altında yabancı askerlerin Ukrayna'ya girmesini istemiyor. Bu iki mesele Rusya'nın Trump planını kabul etmesi önündeki en büyük iki engel olarak göze çarpıyor. Öte yandan Rusya ilhak ettiği Ukrayna topraklarının tamamını kontrol altına almak istiyor. Yani savaşın mevcut cephe hatlarında dondurulmasını da kabul etmeyebilir. Zira Rusya'da orası bizim toprağımız ve orayı kurtarmamız lazım düşüncesi hakim. 10-10 serimizin bu videosunda tüm bu soruların cevaplarına göz atacağız. Daha fazla içerik için GZT'yi takipte kalın.